25 tarík Jun 2020 buidbaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mondur uttore sómoinna Ruáingga musolman uggwáre Bolibazaror bordargát Luntingor gáñthir mazé 3 mac foijjonto bon gorí rakíyore baade fáñci di mari félaiyé. Ehón Ratidongor elakar mazé Mog bagi adde militari dormiyanor mazé gotá hailla larái óiye de híbar mazé bordargát Lungting tin zon moijjé, sair zonor uore gáil óiye. Sára duniyar mazé korona vairas biyaram soledde, yiánot aró korona vairas biyaramoré bahana deháiyore duniyaré dómki dedde mamala iínoré becá-becí dhoron sá en hoiyóre WHO torfóttu boyan goijjé. Thailenor Meso buli hoiyóre zaga asé de híyanor mazé Mog bagir becá-becí hás átiyar ókkol Thailenor hókumotor átor mazé dóra háiye. Aijjar hóboror mazé hóbor iínor babote tofsilor sáte boyan gorá zaibo. Hétolla zedún Ruáingga musolman bái boináin ókkol añárar hóbororé fúnor, hár uggwá Ruáingga musolmanor bái boináindor héçe share goríbolla buliyóre aros gorá zar. Mondur uttore sómoinna Ruáingga musolman uggwáre Bolibazaror bordargát Lungtinge 3 mac foijjonto bon gorí rakíyore baade Junor 10 taríkor mazé fáñci diyóre mari félaiyé. 2017t Arkan stetor mazé Bormar decór zalem hókumote Ruáingga musolman ókkolore jenosaid gorónor zoriya, zulum gorónor zoriya, beci issá Ruáingga musolman ókkol Bangladecor mazé zaiyóre sára loiyé de héndilla sómoinna Ruáingga musolman ó beggúlun Bangladecót zaiyóre sára loiyé. Bangladecót sára loiyé de sómoinna Ruáingga musolman ókkolor bútottun Muktar hóde híbaye hána fina loiyóre duk fadde hétolla buliyóre yá 3 mac age Kuñrhali hálor mazé mas saibólla buliyóre aiccé. Kuñrhali hálor mazé mas saito aiccé de héçe bordargát Lungting ókkole dóriyóre Bolibazaror bordargát Lungtingor gáñthir mazé foóñsai diyé. Bolibazaror bordargát Lungtingor gáñthir mazé bon gorí raikké de héçe híballa hána finar hóssa lagibo en hoiyóre bordargátor zimmadare Kuñrhali adde Cílhali asé de maincóttun thiañ 1,90,000 thiañ hítar hóssalla buliyóre loi raikké. Hóssalla loiyóre baade 3 mac foijjonto bon gorí rakíyore baade Junor 11 taríkor mazé Cílhalir farar ócore mure dhaháiyore tuáñrar manúic ibá mori giyói en hoiyóre mora lacoré gosái diyé. Mora lacoré gosái diyé de thaimor mazé híbare fáñci diyóre maijjé de héndilla fáñcir fán foijjé de ót ókkol golar mazé lot faiyé en hoiyóre deikké de manúic ókkole héndilla boyan gorér. Híyar baade mora lac híbare Mondur mazé postmortem goríbolla buliyóre de feçáiye. Mondur mazé loi zaiyóre postmortem goríyore dhaktore postmortem goijjé de hétolla buliyóre 1 lak thiañ loiyé. Arkan stetor mazé Bormar decór hókumote Ruáingga musolman ókkolore guli mari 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 félaiyé, ar Ruáingga musolmanor gura fuain ókkolore furai di félaiyé, maiyafuain ókkolore rape goijjé. Yar age zendilla zulum goijjíl, ehóno Arkan stetor mazé bordargát Lungting ókkole Ruáingga musolman ókkolore ehón héndilla zulum gorát asé. Bormar decór hókumotor zulum bordac gorí nofariyóre Bangladecót sára loi giyé de Ruáingga musolman ókkol hín doriyat ailé héndilla hálot mas saito ailé bagir dhái lot faiyé de héndilla goríyore hítara guli mari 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 féle ar héndilla zulum goré. Junor 11 tarík binna 8 baze 551 lombor Terangottún militari adde Puñuler bordargát Lungting beggúlune 100 foijjonto Ulape hóde fara híyanor mazé zaiyóre saik goijjé. Militari ókkole fara sairó dhahottú gíriyóre baade bordargát Lungting adde ar kessú militari ókkol miliyóre fottí gór gór saik goijjé. Saik goijjé de thaimor mazé héndilla bekanuni honó kessú cis lot nofa, héndilla tara moman táikke de manúic ókkol lot nofa. Kintu héndilla lot nofai baade yó kessú Ruáingga musolmanor gór seran ókkol militari ókkole loi giyói. Fara híyanot asé de Zubair hóde híbare góror mazé lot nofa, híba bilor mazé nizor zobinor mazé ham goittó giyé de thaimor mazé ítara saik goijjé, saik goijjé de ottór mazé híbare lot nofaiyóre híbar gór seran loi giyói. Farar ócore mui nize baze híbaye nizor ham goríbolla giyé de, ar honikkat giyé de no, yiánor zimma aññí loiyí en hoiyóre militari ókkolore hoiyé de thaimot uddá militariye gór seran nodiyóre loi giyói. Héndilla Junor 5 taríkot adde 6 taríkor mazé Siñipiya adde Gudamfarar mazé 300 foijjonto militari zaiyóre sairó dhahottú gíriyóre saik goijjé. Saik goijjé de thaimor mazé ARSA hoçé dehái do en hoiyóre faijja maincóre ARSAr babote dómki lagaiyé. Militari ókkol hín 2 din foijjonto héçe tákiyóre baade wapes aiyé. Ratidongor elakar mazé Dhumbai buli hoiyóre fara asé de híyanor mazé Junor 22 taríkor mazé bordargát Lungting adde Mog bagir dormiyanor mazé becá-becí larái soillé. Larái soillé de híbar mazé bordargát Lungting tin zon moijjé, sair zon gáil óiye. Ar garí sala de garír dheraibar ezzon ar garír fisottún bára tule de héndilla manúic ezzon mori giyói en hoiyóre Bormar decór hókumotor torfóttu boyan goijjé. Ehón Arkan stetor mazé Mog bagi adde militarir dormiyanor mazé fottí din becá-becí larái solat asé. Thailen adde Bormar bordaror mazé Thailenor hékule Mae Sot buli hoiyóre town asé dé híyanor mazé Arkan Armir hás átiyar becá-becí Thailenor militari adde fulice niyaiyóre gotá háilla dóijje, en hoiyóre Irrawaddy Burmese Newsor mazé leikké. Thailenor Mae Sot buli hoiyóre town asé dé híyanor Mae Tom buli hoiyóre fara asé dé híyanor mazé Thailenor militari adde fulic miliyóre gór ekkánoré saik goijjé, saik goijjé dé thaimor mazé AK-47, larair thengari ókkol mariyóre fúrai diyé dé héndilla main bum ókkol, hát bum ókkol becá-becí faiyé, en hoiyóre Irrawaddy Burmese Newsor mazé leikké. Dóra háiye dé híin Arkan Armir hás átiyar óit fare, en hoiyóre kessú siyasotoré báfe dé murubbi ókkolé héndilla hoór. Bormar decór hókumotor militarir torfóttun híin Mog bagir hás átiyar óibo, en hoiyóre héndilla boyan gorér. Dóra háiye dé hátiyar híin Thailenor thiañ 30 miliyonor uore kimot asé, en hoiyóre Irrawaddy Burmese Newsor mazé leikké. Mela Dhoukades kemp buli hoiyóre ziyán rifujir kemp asé, rifujir kemp híyanottún só zon manúic dóijje. Só zon manúic dóijje dé héçe Mogó dui zon asé, en hoiyóre Irrawaddy Burmese Newsor mazé leikké. Ehón Arkan Stateor mazé larái solédde zaga ókkolor mazé Bormar decór hókumotor torfóttu intanetor lain ókkol bon gorí diyé dé, iínoré kúli dibolla buliyóre sára duniyar mazé insánor hókolla ham goré dé dhai ókkolé Bormar decór hókumotoré ekeza aros gorát asé. Kintu héndilla aros gorát táileyó larair babute ziín niki sekret ókkol asé híin baári zaiboi. Ar héndilla intanetor mazé koum adde dórmo forók ódde héndilla hotá ókkol baáir ódde hétolla buliyóre intanetor lain ókkol iín kúli dibolla buliyóre Bormar decór hókumotoré añára aros gorí nofaijjúm, en hoiyóre Bormar decór militarir ofisottu hotá hoibar ejazot asé dé Bumucóu Zomin Thunge gotá háilla boyan goijjé. Ehón sára duniyar mazé korona vairas biyaram solédde, biyaram yíanottún aró korona vairas biyaramoré bahana deháiyoré, korona vairas biyaramoré ehón siyasoti rastalla buliyóre estemal gorédde yíanoré duniyattún becá-becí dhoron sá, en hoiyóre sára duniyar mazé World Health Organization asé dé híbar zimmadar Tedros Adhanom Ghebreyesus hodé híbaye gotá háilla boyan goijjé dé héçe héndilla hoiyé. Dubair mazé government summit buli hoiyóre mitin goijjé dé mitin híbar mazé héndilla boyan goijjé. Cinattú sára duniyar mazé korona vairas biyaram fóli giyói dé mamala yíanor babute Cinaré Amerika óite héndilla Yuropiyanor dec ókkol miliyóre ekcon loibolla buliyóre kucíc gorér. Kucíc gorédde thaimor mazé WHO ye Cinar híkka sáat der, en hoiyóre Amerikaye zibá niki WHO re 450 miliyon dholar fottí bosór modot goittó híbaré bon gorí diyóre baade WHO torfóttu héndilla boyan goijjé. WHO torfóttu hon dece héndilla gorédde híanoré sáf sáf goríyoré boyan nogoilleyó Amerika adde Yuropiyanor dec ókkolé Cinaré korona vairas biyaramor mamalar babute ekcon loibolla kucíc gorédde híanor babute boyan hían nelaiyé, en hoiyóre kessú siyasotoré báfe dé murubbi ókkolé héndilla boyan gorér. TMTV r hóbororé cúndor gorí diyan di fúinno dé yíanor mazé becá-becí cúkuriya. TMTV r hóbororé saitó mone hoilé TMTV Rohingya Daily News en hoiyóre YouTube adde Facebook or page or mazé lekíle sai faribá. TMTV taza taza hóbor ókkoloré saitó mone hoilé TMTV channel oré like goró, comment goró, share goró, subscribe goró. TMTV taza taza hóbor loi onora